Ũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 3 ma mwai wa thanthatũ mwakanĩ wa 2023. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala me mesanĩ itũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũthing'ĩlĩĩla no mũvaka Akenya maumye koti nĩ kana silikalĩ ĩtwaĩsye maendeeo isionĩ. Ũngamĩi wa syũma ndũmĩe kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ala meũthoosya syũma ii nthĩ sya nza mate na mavalũa. Nguthu ya ene nthĩ Ilovi kwenda mĩthyũmũ ya ũteti ĩvetangwe vyũ ũtongoinĩ wa kaunti. Na aka kũkũlw'a maikatũmĩe nzovi me aito nĩ kana kũsiĩĩa thĩna wa syana kũsyawa syĩ na mathĩna na maũwau ta ma ngoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathing'ĩlĩĩla no mũvaka Akenya maumye koti nĩ kana silikalĩ ĩtwaĩsye maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Rigathi aineena sukulunĩ wa Saint Charles Lwanga, ũla wĩ Kitui ya Katĩ, kyathĩnĩ kya umya wa kwaka sukulu ũsu, nĩwaweta kana silikalĩ yĩna kĩanda kya kũtwaĩĩsya maendeeo kwĩanana na mawatho ala yanengie ene nthĩ. Nake mũyumbe wa Kitui ya Katĩ, Makali Mulu, nĩwaleana na mũtalatala wa kwongelwa kwa koti syĩndũ imwe, vala aineena kyathĩnĩ kĩu waweta silikalĩ ya Kenya Kwanza yaema ũkunĩkĩla mũtalatala ũsu ĩngĩ na kwĩka maũalyũku, we ta mũyumbe nĩwĩyũmbanĩtye kũũvalũkya mbungenĩ nene. Na ĩndĩ livoti ĩĩ twĩnengelelw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na ũla mũeni mũnene nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kwaka sukulu wa imwana wa Saint Charles Lwanga ũla wĩ vaa Kitui kya Katĩ, katĩ wa minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu na mũnyanyae wa ũtalii Penina Malonza, nĩwakũlya Akenya kwĩtĩkĩla na mũtalatala wa kwongela koti kwa syĩndũ imwe, na ũla wendekethetw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala Rigathi aineena waweta kana silikalĩ mbĩtu ĩneekĩe nthĩ ya Kenya mathiĩ manene na makwani, na vala silikalĩ ya Kenya Kwanza yaĩle kũĩva makwani asu na kũtwaĩsya maendeeo kwĩanana na mawatho mayo ĩteũkova. Ĩiweta no mũvaka kumw'a kwa koti kũtwaiwe nĩ kana silikalĩ kũkwata ilovia sya kũtwaĩsya maendeeo. Tumekopa 10 trillion, tumefika mwisho. Hakuna mtu mwingine atatukopesha pesa. Kenya karibu kupigiwa kengele, iuzwe kwa auction. Tumesema hiyo maneno ya kukopa haiwezekani tena. Sasa tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi zaidi wanataka kutoa. Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi, I'm a man who speaks the truth. That is the truth. People, we must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Nake mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu aileana vanene na mũtalatala ũsu wa kwongela koti kwa syĩndũ imwe. Aiweta mũtalatala ũsu ũvanĩte kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na vala we ta mũyumbe ndekwata mbau ethĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩkunĩkĩla ĩngĩ mũtalatala ũsu na kwĩka mawalyũku. Makali nĩwaweta mũtalatala ũsu walutwa mbungenĩ ũtekĩtwe mawalyũku, we nũyũmbanĩtye kũũvalũkya. Hii mambo ya nyumba, hii mambo ya nyumba, unasikia ambaye akisema huyu akipigia hiyo kitu next week atafutwa na watu wa Kitui huyu. Utamuona tena. Atafutwa. Wacha nikwambie ukweli. Atafutwa. Kwa hivyo ili tuweze ku take care of our leaders, wasiwe na shida. Can we get to a round table, Your Excellency? Tuangalie hii 3% housing levy. Kila Mkenya anataka house. And I really, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, hutasikia hata mbunge, hutasikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suruali kwa mbunge tukisema no. Si lazima tuseme ukweli? Kama itakaa vile imekaa, mimi sitaki, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Mulu itakuwa big no. that can be reported in Kenya. For those two, lakini zikitengenezwa, I'll be lying. I have no problem. Na wewe unanijua, mimi nakujua, tumefanya mengi na wewe. Mũtalatala wa kwongela koti kwa syĩndũ imwe wakwatwa mbau nĩ minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu na mũnyanyae Penina Malonza, vamwe na mũyumbe wa Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai. Ile serikali ambayo ilichukua ile mkopo, wao walijua malipo itakuwa wakati mwingine, na malipo ndio sasa imefika. Mpaka, my friend the economist, hata ile Eurobond ambayo tulichukua, saa hii ndio tutalipa. Serikali haina shamba, serikali haina biashara, serikali ni wewe na mimi. Serikali ni ile ushuru Machogu atatoa, na wewe ndio kwamba tuweze kuhakikisha ya kwamba mipango iwe ya maji, iwe ya barabara, imeweza kutimika. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o me vo amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ na ndongoi sya kaunti, vamwe na asyai, katĩ wa aeni angĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Saint Charles Lwanga, ũla wĩ vaa Kĩtui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twelekela kauntinĩ ya Ilovi, vala nguthu ya ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi yendaa mĩthyũmũ ya ũteti ĩvetangwe vyũ ũtongoinĩ wa kaunti ĩĩ, na mũno mũno maovisinĩ ma spika, mbunge ya kaunti ĩĩ na ovisi wake ngavana.